Dalan, kinapudno ken biag. Nainbag nga oras ti amin papagayam, intay ibas sa ti Proverbio 10, versikulo 2. Awan inbag nga itadkan ka, ti kinabaknang anagtaod iti allilaw, ngam ti kinalintag ti mangyadayokan ka kan patay. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, amay tampok dato'y programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Adun dagito'y titulo ti dagaan na agaw ko kadagiti awan amuna at tao. Numailakok dagito'y bilyonaryo akton. Oh, honey. Di ka pa'y madla nakasukan. Inta makimisa. Sayang lat oras ko dita. Mapan ka, ano kayat mo? Kayat mo asawan? Saan ka manen nga umay? Umanay kadilatan abuy-buyaem dagita papeles ti sanikom? Dito'y iti ayan ti ragsak ko. Ingkamat iti ayan ti pagragsakam. Sungarod akayat ka akadwa. Tapno agkuyog tamat. Awan lat oras ko kadagita ayaw awis mo. Mapan kan, tadinak mauray asumurot kon ka. Sige nga ron. Inakon. Inak manen mang birok iti mabalin ko at tagikwain adaga. Gatangak iti nababa a presyo, wano saan. Alilawak ti aking kukwa, numarigrigat, wano ignorante, adi na mo ti agbasa. Mabalin ka diti umunag dita inaladan yaw, apo ator na eh. Si Kamet, lakay Kardo. Apay, ibagamon no anya ti ibagam tagdardarasak. Importante ti pagnakita. Jak kayat ti mataktak. Masapol ngamin ni bakat ko ti kwarta. Katno kayat mo? Saldaam jay lote may. Ha? Sa dino ti ayan ti lotem? Jay adda iti igid ti kalsada ator na eh. Umasidag ka man. Mano ti pangisaldam? Uray 10,000 kumaator na eh. Sige. Saldaak ti dagam. Lakay, adak adi na iremedium. Awan ngami ng tiagas ko, kat kasapulak. Ay, kapilitan nga insaldak jay lote. Awan mat ngamin sa bali apagremedyoan. Awan ngaminan taimpaw iti anak ta. Basit ngamin ti swildo na akas tindero ijay syudad. Ay, kaano tayo ngay amasakatilo ti nga insaldam. Ay, sayang pa'y daijay alute. Ay, isulaang ngamin tinalagip ko a remedyo. Ikagumaak to asakaan no makadiskitarak. Ay, anyang arod nga ay. Ay, sapay la kumata masakamot la adagos. Ay, asino gayam tinangisaldaam. Asino pa'y kumangay bakit? Ni attorney ah. Ay, sapay awan konsiderasyon dayjay atao. Ay, napilitan na bakit? Jak ngamin maipalubos nga dadhakas ang mapasamakan ka. Ay, adda aasi tinamarswa. Saan na tayo abay-bayan? Kumusta kayo, nanang? Nagawid ak, dadaginatang kong agasyo. Ay, agyaman anak ko. Ay, nagbakasyon ka kaday. Sumagmamanula ang aldaw, nanang. Nagpakadak iti amok, kat pinalubusan dakmat. Nasayaat mat anak ko. Kunak ano saan ka sumangpat. Gaputa kasapulan ni nanang mo ti agas. Kapilitan nga insaldak jay lote. Anya?
Tatang, saan nyo pa'y kung mga insalda jay lote? Sayang day jay. Ay, iladingitag anak ko. Saan abale? Tayurnungan tayo iti pangsaka. Wan tatang, ikarigatak nga yurnungan. Taisunto ti pangsaka tayo. Ay, nagadukot dagito yun ang papeles, honey. Naglalaong. Sikaman nga rod ti mangidalimanag. Ilasin mo dagiti papeles ti lote. Deed of sales kanda dumapay. O sige, honey. Ay, una yun dagito ang papeles. Ang lalaok. Kita ma, tama nga no adday basuram. Napatag amin dagita. Uray basit a papel. Dakkel agatad ti katukad na. Honey, nagadun dagito'y lote aginat gatang mo. Awan mat anak ta. Numatay ta. Saan ta ang maitugot dagito'y? An-anwan tangay. An-anwan kunam? No ilakok amin dagita adaga, dakkel agatad ti katukad na. Riniureo apirak. Kat, an-anwam ti riniwrew apirak. Ay sos, di adal ka. Ngam saan mo nga ammo ti patag ti pirak. Saan apirak laang ti pagtayakan ti biyag ti tao, honey? Masapul nga aramidan tayo mat ti pagrebengan tayo iti pada tayo a tao nang runa iti namarswa. Araramidak met. Kas abogado aramidak ti trabaho. Isungarod nga addabi maknangak. Gaputa aramidak ti trabaho. Sapay ko mga rod, tapagsayaatan ti kaadwan ter aramidam. Saan apagsayaatam laang? Anya ti kayat mo asawen? Kunak man numasirib ka nga abogado. Numasirib ka, maawatam ti kayat ko asawan. Tatang, nakaurno akon iti pangsaka tayo iti lote tayo. Ay, nasayaat anak ko. Nabiit ka mat anak kaurnaw. Jay daduma kat binulod ko iti amok. Nagsayaat matan day tanga amo. Tapi nabuludan na ka. Wan tatang, nasingpat day jay. Ay wan gayam tatang. Da kayon to nga rod ti mapanmangsa ka ni atorne. Wan anak ko. Anya ti masapul mo, lakay kardo. Atorne, umay ko kumasakaan jay insaldak alote. Anya nga insarda? Ket no inla ko mun kanyak day di alote. Ha? Mangrabrabak kayo mat atorne. Ada ayamat dagang agatad iti 10,000. Ket naglawa mat day jay. Hoy, sika alakay. Nalpas mon nga inla ko kanyak ti lote. Ha? Saan mat akasta ti saritaan atorne? Saan alakaw? No di kat salda. Di man disturbuan. Ado ti aramidak. Kayat mo, tayaramidan kay ti kasom, tapno may balod ka, ha? Ha? Saan atorne? No mabalodak. Kasanungay ti pamilyak. No di mo kaya ti may balod. Rumwarkan dito'y inaladak. Nasa kayo ka din, tatang? Ay, saan anak ko? Apay ka di, tatang. Anya tinapasamak. Imbaga na matan aginatang nakanunday jay alote. Anya? Saan ay asalda tinagsaritaan nyo? Uwan anak ko. 10,000 laang mati panangisaldak. Matlagayam. Apay nga inbagan aginatang na. Day tangarong tisaan ko ang maawatan. Apay akas jay. Ay, pasensya kayon. Gapo kanyak, naisalda ti lote eh. Awan basulyo, nanang. Jay buklis nga abogado, tinagaramid. Ay, sakbay nga inyawat ko ti kwarta. Adda pa'y impapirma na kanyak. Kasano tayo nga ruden ang mabawi day taalote? Tatang, at damat pinirmaan nyo ako na yun.
Rumor ka kadiita, honey. Wan, honey. Pagkwartaan mananda ito eh. Ada kliyente kabak nang kat sigurado adakkel ti ibayad na kanyak. Ay, si Kamat. Nubak nang ti klientem. Nagpartak ka mapan. Ngam no marigrigan. Dandan hindi ka mapan. Siyempre iso nga rod nagbalinak nga abogado. Tapno bumaknangak. Numarigrigat. Anya nga iti maganab ko. Kunakman no kunam ngar aramidam ti pagrabangam kas abogado. Isumat. Pagrebengak iti adda kwartana. Ngam no mamirmiraot. Awan ti pagrebengak kadakwada. Isu ang mamirmiraot da, tasadot da. Saan nga amin amarigrigat kat sa dot? Ado dagiti nagagagat kadakwada. No nagagat da, adda ko mapakakitaan. Ang awan met ngarod. Asino kay tayan? Kasla nakitkita kan, ngam jak la malagip. Siyak ni Lino, atorne. Anak ni Cardo. Apay ngay may ka, ado ti as-asikaswag. Ibaga madagos ti gagaram. Kaya't ko amaamuan, no kasanuan nagatang yu ti lote me. Adda dito iti papeles amang ipanagnerk, ngayon lako ti amam kanyak ti lote yo. Pangasiyo atorne. Amuyo ti pudno anapasamak. Amuyo mat aday jay laang ti lote me. Baknang kayo mat. Atorne, saan nyo kumaatagik kwaan ti lote me? Amom ka diti bagbagam? Nunalpas ko na ginatang, saan kon nga isubli. Ala, pumanaw kan, taado ti aramidak. Apay nga adda tilugan ni Atorne dito'y kalsada. Nakasardeng mat. Agan andar ti makinana. Si Ribak man kindi iti unag. Nakasanggir mat. Nakakidaw. Sa bali ti hatap ko Inak ibaga iti asawa na. Madam, nakitak anak kasardeng tilugan ni Atorne ije kalsada. Nakakidam ni Atorne. Umay kayo kuma. Sa dino mang Cardo? Ije nga ti kalsada, madam. Adayo ka di dito eh. Si daglaang, madam. Umay kayon, kaduan kayaw. Sige mang Cardo, intayo nga rod. Lakay, nagkapwam ka day. Kasla na bambanog ka. Ay, naggapuak di sa kalsada. Nakitak tilugan ni Atorne anak kasardeng. Di sinirip ko. Nakakidam anak kasanggir. Isu anapan ko imbaga iti asawa na. Kahit kasadon ngay ni Atorne. Imawag ni madam iti ospital. Kat imay inala ti ambulansya. Naan-ano nga ta ni Atorne. Naatake siguro nanang. Ado nga minan tilinuko na dito'y lugar tayo. Na anak ko. Saan arumba nga agimula ka iti sakit tinakam? Masurunak ngamin iti inarabin na kada tayo. Baknang lang arudan. Inalada pay lang ti kakaiso na adaga tayo. Ay, anak ko. Saan amat maturog ti Diyos? Uray kasano ti kinarigat tayo. Di na tayo tubaybayan. Apa yan? Adamat lugan ti funeraria nga agturong iti balay de Atorne. Anya ti kayat asawan da ito mapahanak di ta balay da. Mang Cardo, agyaman ak tatimulong kayo anang yun nag-itilungon ti asawa. Nakita nga main, madam. Isu nga imayak matimulong. Makipagladingit ak kada kayo, madam. Agyaman ak, Mang Cardo. Ang adanto man pagsaritaan ta.
At dadyak maawatan anapasamak itinagbaetan nyo iti asawak. Ha? Saan nyo ang maawatan kung nayaw, madam? Anya ka ni Dayjay? Agsarita tanto, Mang Kardo. Ngem saan pa'y nga ita? Tanaka masayag pailaang ti asawa. Tatang, saan kayo unay nga agpuyat? Kanayon kayo mat jay balay da attorney. Katlino ko na tayo mat. Ay na, anak ko. Natayon jay tao. Kaguram ka di pa ay. Tatang, inaguman na ti daga tayo. Kasano pa ita ang mabawi tayo dayjay, kat natay matan. Ay, maasi akin ni Madam Tita. Takakaasi. Agmay-maysan. Ay, nasayaat mat kanyak. No nasayaat, apay nga rod adi na inati pati asawa na, anang gamrod iti daga tayo. Ay, gaya. Naibaga na kanyak, nga da ka no pagsaritaan may. Mapanak to ka no ijay balayda. Jak amu nuan niya ti pagsaritaan may. Ay, nasingpat kayo unay, tatang. Ita, Mang Kardo. Kayat ko ang maamuan no apay ang naggapu kayo idi dito'y balay. Ket nakitak ang makasangsangit kayo. Adda ka di problema. Ha? Awan ka di ti amuyo, madam? Insaldak edi ti lutime. Jay adda ijay igit ti kalsada. Insaldak iti 10,000. Idi umay ko kumasakaan. Imbagamatan ni attorney aginatang nakanaon. Anya? Inaramid na ti kasta. Laging itak, Mang Kardo. Jak amuday ta na pasamak. Ang bilibak kada kayo. Tauray kasta ti inaramid na. May isang ka atimulong kanyak. Idi ka sa pulak ti tulong. Isublik ti dagayo. Ket uray saan mon nga isubli ti 10,000. Asal dana. Kas panagyaman ko iti kinaimbagyo kanyak. Isubliyo ti dagame, madam. Wan, Mang Kardo. Nasingpot kayo. Katrumbang asagrapon nyo ti bunga ti kinasingpot nyo. Tauray linuko na kayo ti asawak. Saan kayo anagimula iti sakit tinakam? Awan kinaimbag, nga itdan ti panangalilaw, pananggundaway, kan panagagom iti kinabaknang, gaputain ton matay ka, di mo maitugot dagita. Kabayatan ket ti asibibiyag ka, agaramid ka iti pagayatan ti Dios, tati supapak na kinabaknang, nga ibalangat to ti Dios kan ka. Papagayam, ditan tinagibusan, ti may sapay, apakasaritaan, anay tampok dito'y programa tayo. Dalal, kinapudno ken biag. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami tin kay panangtarabay, na imbag nga oras kada kayo amin.